hnoi yie aengx ziux norm video bun mienh muoz-doic lomh nzoih juangc jienv mangc oc. Ndau wuov ih hnoi yie mbuo cepv lingh. Naaiv yie mbuo nyei lingh hnangv naaiv nor naaiv. Yie mbuo lingh dauh naaiv faix nyei. Liuz taux liouc hlo dien, liuz aengx njiec ga'ndiev liouc, aengx hlo diqv dien. Nor hnangv, zungv maiv hlo benx nor, faix nangv nyei hnangv. Ndau wuov yie mbuo naaiv zoux i torngx cepv naaiv mienh mbuo naaiv naaiv oc. Naaiv ndau naaiv yie mbuo nyei ndiangx-lomc. Ndau wuov ga'litc, mienh waac heuc ga'litc nyei lomc naaiv, janx zuangx daaih. Liuz, yie mbuo maaiz ndau ninh mbuo bun ga'ndiangx jauv jienv. Ninh maaih i buo nyungc ndiangx nyei, maaih jienv gueix pih caux ndau wuov, ninh heuc gueix mouc nor wuov, caux ga'litc ndiangx naaiv, maaih buo nyungc ndiangx juangc jienv nor. Mv baac ndiangx se faix nyei, mv gaengh hlo. Ndau wuov zuov 10 hnyangx nqa'haav cingx daaih aengx duqv maaih hnangv. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih duqv yie mbuo nyei liuz maaiz duqv deix janx nyei daaih. Zoqc nyei mv camv lorqc, mv baac Ziouv ceix fuqv nor se zoux duqv gaux nyanc nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv. Ndau wuov ih hnoi mienh muoz-doic daaih buic gong, caux yie mbuo buic gong, tengx yie mbuo deix, tengx yie mbuo cepv mbiauh cepv lingh lo haic. Laengz zingh haic. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en bun taux ninh mbuo.